Tere tulemast reisi- ja matkakanalile Arvid E-Riett. See video tuleb nüüd suurel katsetamise lainel. Katsetame metsas oma uut iCamperi katusetelki ja iCamperi anneksit. Vaatame sisse ka Vevori tailgate telki ja filmime selle kõik üles Fotopointilt saadud uute kaameratega. Ilmselt imestate nüüd, et mida ma teen siin autos, kui ma lubasin teile näidata siis videos meie eelseisva Balkani reisi seda matkavarustust, siis tegelikult olen ma praegu teel Ülemiste keskusesse. Ja siia Ülemiste keskusesse ei ole ma tulnud mitte niisama toidukaupa ostma, vaid Ülemistele olen ma tulnud Fotopointi ja Fotopointist saan ma kätte meie 2 uut kaamerat, milleks on siis DJI Action 6 ja DJI Osmo 360 ning edasine video ongi filmitud nende 2 kaameraga. Aga ikka veel ei oleme metsas, tulime siia Nõmme rohelusse ja kuigi meie Forester on päris suur, siis selleks, et me sinna terve perega metsa ära mahuksime ja mõnusalt magada saaksime, siis tuleb katusele panna ka katusetelk. Katusetelgiks on jälle valitud iCamperi katusetelk, kuhu mahub ära ka 4-liikmeline pere ning paneme selle siis autole katusele ja siis oleme juba teiega koos metsas. Metsa jõudmine osutus omaette seikluseks. Kuigi keerasime nina metsa poole juba 6 paiku, jõudsime kohale alles pärast 9. Teele mahtus rohkem takistusi kui mõnes odavas seiklusfilmis. Kaasa võetud varustust oli parasjagu nii palju, et võinuks väikese kämpingu avada ja kuna olime kokkupanekus alles rohelised, venis kogu laagri ülespanek peaaegu tunniseks ettevõtmiseks. Aga tegelikult polnud häda midagi. Lapsed küpsetasid viinereid ja vahukomme, meie pusisime varustusega ja DJI Action 6 suutis ka hämaras teie jaoks video üles filmida ja meie nädalavahetus Kõrvemaal saigi alata. Ja mis siis oleks veel parem vahend teile meie matkakompleksi, võiks vist öelda niimoodi, matkakompleksi näitamiseks, kui see DJI Osmo 360 seikluskaamera, et alustame siit auto tagant, sellepärast et muidu autot üldse pilti ei jääkski. Ühesõnaga, siin on siis meie Subaru Forester, millel on katusel matkamaailmast saadud iCamperi katusetelk, aga see ei ole kindlasti kõik. Kui me teeme siin autole nüüd ringi peale, siis kui me läheme puude vahelt läbi, vaat nii, ja nüüd te näete, lisaks katusetelgile on meil ka iCamperi anneks-telk ja seal taga paistab veel Vevori tailgate telk ka. Muidugi ei ole meil plaanis kõike seda tavaari kaasa võtta, aga kuna meil siin Eesti metsas on niisugune privaatne spot, siis võtsime kogu varustuse kaasa ja katsetame selle nüüd sellel nädalavahetusel ära ja siis me täpselt teame, mis varustus juba Balkani reisile kaasa tuleb. Ma mingit põhjalikku varustuse näitamist praegu tegema ei hakka, aga lähme ikkagi korraks nendesse telkidesse sisse ka. Niisiis, see on siis iCamperi telk. Äge on see, et ta on pimendav. Ehk kui meie seal üleval telgis magame, saab eest olla putukavõrk lahti ja siis telgis on ikkagi pime, sellepärast et ka see anneks on niisugune mõnus hämar ruum. Aga mis meil siin on siis? Meil on siin põrandal selline lahe triibuline kile, sellepärast et saaks sokkis ja palju jalu siin mõnusalt jalutada. Siis seinade küljes on konksud riiete ja asjade riputamiseks. Laes on konks lambile ja ega siin palju muud ei olegi. Lihtsalt sihuke privaatne ruum, et saad püsti riided vahetada ja enda üleriided ja kompsud ilusti ära panna. Lihtsalt vahevideona näitan seda, mis seis meil siin praegu on. Vahepeal oli väga sulnis, mõnus, istusime järve ääres, aga nüüd on sadanud umbes 1,5 tundi järjest vihma. Äge on see, et ükski telk ei ole läbi lasknud, aga meie tore lõkkekoht näeb välja praegu siis selline. Aga huvitav on see, et lõke põleb.
aga tuleb kolida jah, natuke rohkem telgi poole, kui siin vihm järgi jääb. Täna öösel me magasime seal iCamperi telgis siis terve perega, 4 mahtusime ilusasti ära, aga nüüd täna õhtul magavad lapsed juba järgmises kohas ja meie magame siis Leenuga 2 katusetelgis ning lapsed magavad autos, aga selle lahenduse näitamiseks peame minema siia Vevori Tailgate tenti. Niisiis Vevori Tailgate telk. See on selline mõnus telk, ta laseb küll valgust läbi, aga ta ei olegi nagu mõeldud võib-olla magamiseks, vaid pigem vihma ajal lihtsalt aja veetmiseks ja selleks sobib ta väga hästi. Meil on siin pandud siis toolid, siin taga on meie pliidinurk, siin on külmik ja laste magamislavad jääb nüüd siia peale. Need lükkame sisse ära ja lapsed saavad siis rahulikult siit sisse välja ronida ja seal lavatsi peal mugavalt magada. Mulle ise meeldib rohkem see roheline telk, kuna see on nii armas. Aga praegu on see palju mugavam, et meil on 2 telki. Meie jääme siia Kõrvemaale nüüd enda varustusega sõbraks saama. Loodame, et see lomp siin ees hakkab vaikselt tagasi tõmbama ja saame mõnusalt selle nädalavahetuse ilma sellise suurema vihmasajuta nüüd edasi veeta ja saame ka välja valida siis selle varustuse, mis tuleb koos meiega sellele Balkani reisile. Ning kui tahate näha, et millise varustuse me välja valisime, milline see reis meil tuleb ja kuhu me läheme ja mida me näeme, siis tellige kanal ja näeme juba õige pea ja siis oleme teel juba kuhugi Vahemere kanti. Viimane kaader, mõtlesin, ma rohkem ei filmi, aga see hetk, kui oled päev otsa olnud vihma käes ja taevas on olnud pilves ja kui tuleb siis päike õhtul välja. Siis ei olegi elul midagi viga. Kui tahad meie kohta rohkem teada, siis hüppa meie kodulehele. Seal on sooduskoodid, Leenu äge blogi ning kui arvad, et võiksid ka meie tegemisi toetada, siis seal on selleks olemas ka üks maagiline nupp. Ära muretse, kõik videod jäävad ka edaspidi tasuta vaatamiseks. Toetuse eest me juustu ega vorsti ei osta, vaid paneme kõik kanali arendusse.